Wina afune asafune koma ine ndikulonjeza kuti ndizapitiriza kuwalankhulira Malawi. Chifukwa tu ntchito yanga yotumikira Malawi, ine sinditumikira wandale, ndimatumikira Amalawi osauka. Ndipo ngakhale olo mawu anga otuluka mkamwa mwanga amachita kuoneka kapena kumveka kwa inuyo Amalawi kuti amene inde wotitumikirayo. Osakhala zija zimene zimachita kumveka kuti munthu uyutu mmene akulankhulira andale antuma kuti awalankhulire ndi cholinga kuti akwirire machimo ake. Oditu umphawi ndi woopsa kwambiri. Anthu ena amasanduka nawo umphawi uchisiru ndi cholinga kuti apeze ndalama zalero adyere, kusauka kuti awapana ndi amangolankhula ndi mbwerera zomwe. Kumachita kuiona statement kuti omenyeratu ufulu uyu wa feki uyu. Akunenatu izi ncholinga kuti asangalase mabwana, ncholinga kuti asamumange. Koma inetu nkhani yomangidwa sindimaopa. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamo. Chifukwa ino mukamapanga maplani yanu monga mmene mukupangiramo Amalawi polisi makamaka ino antakataka afeki ati mukukonzekera plani yokuti muthane ndi Boni Kalindo mukampange chipongwe malo ena muzamuyitane Boni Kalindoyo ndikukampanga chipongwe malo ena mutamuyimbira mafoni kumunamiza zomunamiza inetu ndine woopserapo kwambiri. Moti meeting yanu imene mmakonzazana wiki yatha mpaka dzulo zimene mukukonzekera kuti mundiyitane ine mukandipange chipongwe malo ena zimene zijandaziziwa kale. Chifukwa ku State House iko ndiye kuliso anthu amene amandiuza zinthu. Ku area sateko ndiye kuliso apolisi amene amandiuza zinthu. Motero kuti mukungoononga nthawi yanu, tazingodyani ndalama zimene mukudyazo, tazingoonongani madata anuwo, komanso tazingolandirani kapena kupitiriza mission yanu yomunamiza president anu ophwekayo. Koma zokuti mungandikwanise ineyo. Mukunama kwambiri. Ine ndine DC, mwana woopsa kwambiri. Ndipo wina akapusa azapita nane, wina akapusa ine sinditengera kuti ati uyu ndi ame, uyu ndi wa polisi, uyu ndi prophet, uyu ndi ndani, neni kukhazula basi. Motero kuti ka plani kanu kamene mukukapanga ku area sate kuti muthane ndi Boni Kalindo kuzera pomuyimbira mafoni mundichite club pa foni ndikumaka kuti ndinu ngati kuchita pretend ngati inu ndinu achibale kapena mukundikonda mufuna muzandipase zondipasapasa. Ine sindimasusukatu, zimene Mulungu anandipasa zimandikwanira. And if it is that is your plot, you are only wasting time. And I'm warning you to stop that madness. Chifukwa wina iwe uzapita ndithu, chifukwa ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi, komanso president wa Malawi first. Gulu limene lili ndi akaswiri omenyera ufulu a genuine, osakhala a feki, amene achoka maiko ena kubwera kuno chifukwa cha umphawi utapana, ndipo afikira kupempha, afikira kumalankhula ma statement okuti ati azioneka ngati iwo ni madolo pa Malawi pano. Koma nthawi zina uchisiru siwabwino ayi. Uchisiru kapena umphawi umasandusa munthu kukhala amene anali ochenjera, ooneka wanzeru ndi kukhala chisiru. Ndalama ndi ndale ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Choncho Amalawi khulupirirani, ziwani kuti ife abale anu kapena ana anu amene tili pa ground tizakhalapo ndipo sitiopa, tizapitiriza kukuyimirirani mosaopa wina aliyense, ndipo tizayima pa chilungamo ngati Malawi first.
ku Ministry of Health kuchitika bomba posachedwa pompano limene liti lipangise kunena kuti katemera wa COVID achite expire chifukwa onse ogwira ntchito za umoyo akukana kuti akapereke katemera kwa anthu wa COVID chifukwa chokuti anthu akumeneko akuluakulu anaba ndalama za COVID ma allowance yawo kuyambira chaka chatha pakana kuzafika pano. Choncho malinga ni ma cases a COVID amene achita resurface analamulidwa kuti ayambireso kampeni imeneyi yokuti anthu alandire katemera kuma up to now sanachite roll out chifukwa chokunena kuti akuluakulu akumeneko ku Ministry of Health ko anaba ndalama za ma HSA onse. Choncho nawonso amenyesa nkhwangwa pamwala kuti sangapite kukagwira ntchito imeneyi pokapokapo alandire malipiro awo. Zikanakhala kuti tinali ndi bungwe lakalekale lija la ACB, tikunena pano ACB yo atamanga kale anthu kuja kumachedwa ku Ministry of Health, koma sangamange anthu chifukwa chonena kuti nawonso ACB yo ndiyokuba. Ndiye kodi okuba ndi okuba angagwirane? Okuba ndokuba angamangane? Sangamangane. Izi ndi zina mwa zinsinsi zimene ife timaulula, ndi zinanso zimene zikupangisa kuti anthu ena azisowa mtendere osamagona chifukwa cha boni Kalindo. Chifukwa ngati kulitu activist amene wazunguza, amene boma sili kumugonera tulo, amene makadeti ena otumidwa ndi MCP sakugona tulo, maploti apangaso, ndiye ndi chinoti chipangolini chizapitirira kuulula zobisikazo. Motero kuti tinene pano kunena kuti nakonso ku Ministry of Trade kwavuta chifukwa tikunena pano anthu sakusatira ndondomeko ya malonda. Amwenye anapangana, anali ni meeting yawo last week, ndipo apangana kunena kuti mafuta onse ophikira akweze. Oti umboni wake ndi umene inu amene mmapanga ma business opanga mafuta mukoza kundivomereza kuti pamene mwapita zulo kuti mukagule mafuta onse amene amachokera ku Mozambique, ma 20 liters, ma 1 liters, ma 5 liters aja, onse aja, a quick oil aja, onse akwera. Koma osakhala kuti kapena kogulako ndiye kuti kwakwezedwa, hayi, kapena kuti misonkho yakwera, hayi, koma mwenye angopangana ataona kuti ziko la Malawi ndilophweka kwambiri, lilibe malamulo ochita control iwo kapena kuchita control business, lilibe malamulo okhwima, apangana kunena kuti akweze mafuta. Motero kuti wenzanga osauka uvale zilimbe amene ukufuna kuti uzidya za chwai, uvale zilimbe chifukwa amwenye amene ndalama ndi yawo, ziko ndilathu, agwirizana kuti akweze mafuta. Motero kuti mukaona mafuta mmadera osiyana-siyana atakwera, nkhani ndionera kuti amwenye amene amaderera boma, amene akuona kuti boma ili ndilophweka, boma ilili lilibe mano kuti akhoza kuwaluma, akweza mafuta awo. Ndi ziko tu limene usogoleri wa ifeyo kapena asogoleri athu amene tili nawo ndi odabwisa kwambiri kuti kodi ukamakhala umazifunsa kuti kodi amene wawa anabwera kuzatani, chifukwa usogoleri wathu ukuoneka kuti sukuziwa china chilichonse. Ndi usogoleri wa metrae monga amene tinanenera, usogoleri umene ulibe masomphenya, unangolunjika kwambiri pakuba, ndipo akupitiriza kuba, akubabe pakana lero. Motero kuti Amalawi amene mumayembekezera zabwino kuti ziko lanu likhoza kukupasani zinthu zabwino kapena ikukuchitirani create environment yokuti mukhale mu ziko lanu mwa ufulu kumbali ya mabusiness ndi zina muiwale, chifukwa pakali panopa aliyense akupanga zimene iyeyo akufuna. Zinthu zasokonekera Malawi muno monga mmene takhala tikunenera, china chilichonse ndi chosokonekera chifukwa cha usogoleri wathu umene ulibe masomphenya. Tikamanena izi ena amaona ngati
ifeyo kapena ine ndine olongolola kwambiri, koma ine ndimangowayimirira amalawiwo pa chilungamo, chifukwa ngati pali chinthu chimene ndimachikonda ndikumuuza munthu chilungamo, ndipo kuli iyeyo achinyozere yekha, koma pamawa chikamazachitika azandikumbukire. Mwachisanzo ndakhala ndikumanena za Tonse Alliance, kunena kuti alliance imeneyi ndi yafeki, alliance iyi anthu akunamizanapo, ndipo ngati asakunamizana Chilima ndi Chakwera ndiye kuti chabwino ine sindikuchionapo. Ngati winayo akumbapitira kokoko chilungamo ndiye kuti nzacheyo akumbwatika naloboza. Koma alliance imeneyi amalawi musayikhulupirire, ndiye mwaonatu zimene yatulusa newspaper ya lero kunena kuti alliance uja 2025 sukhalako, uthera cha mu December wa 2024 aliyense aenda wakwawo nkwawo akaone zimene ati akapange. Ziko ili la Malawi ndi ziko lotembereredwa kwambiri, chifukwa ngati tinali ndi zipani kapena kunabwera period imene anthu anakhulupirira andale ndiye ndi ya Tonse Alliance. Koma chikhulupiriro chonse chimene amalawi anachiyika kwa anthu awawa kuti akonza ziko chinatha. Ndipo ndikufuna ndikuchiteni encourage inu amalawi kunena kuti nthawi yakwana sopano yokuti musakesake mtsogoleri wina okuti azakuwomboleni muno m'Malawi, chifukwa ndikutha kuona amalawi ambiri ali wokwiya, amalawi ambiri akunyanyala zisankho, kuzakhala a lot of voter apathy. Komano kusapita kukavota ndi mistake yayikulu imene muzapange amalawi. Ndikuziwa kuti mwapsa mtima inde, koma ngati pali mistake imene inu muzapange ndiyo yosapita kukavota, chifukwa muzapangisa izi zizonyasa izi kuti zizabwerereso mboma. Ndikupempheni chonde nthawi ino ikhali yaso searching, musakesake asogoleri okuti alowe m'malo mwa awawa, chifukwa awa Tonse Alliance wa amene akaoneka ngati angelo nthawi imene ija akhumudwisa mtundu wa amalawi, aphesa amalawi ochuluka. Si nthawi iso yokuti wina wake akavotere. Ngakhale ku polisi konko kumene anthu ene akupangako maploti kuti athane ndi Boni Kalindoko, anthu achi akuvutika kwambiri. Ku ame anthu akuvutika kwambiri. Kuja kumachedwa ku chipatala Ministry of Health kukubedwako anthu akuvutika kwambiri manesi. Ku Ministry of Education maziphunzisi ndiye nyanyi, ana asukulu palibe zija zokuti ati kunjoya kuti tikuphunzira sukulu, zonse zinapita zinatha. Palibepo chabwino m'Malawi munomo. Ngati chabwino chilipo ndiye kuti akuchiona ndi wandale. Andale tu ndi anthu ochenjera, kutereko pakali panopo muona mukamamuimbira wandale foni samachedwa kuyankha, koma pakati apo akangokuyang'ana. Ino ni nthawi sopano yokuti inuyo amalawi mutakate, ndipo ine ndikupempheni nonse, kandi inu magavanala, kandi inu ma director amayi, kandi inu a director a youth ndi achinyamata, nthawi yanu yokuti mudye ndalama za andale ndi inoyo. Pempheranitu, ndipo akakupasani zinthu zolandirani, koma 2025 mukaone omuvotera, chifukwa izizi ndiye ndi mazi enieni amene tikawadikirira aja kuti azawombola ziko, aja ankachita promise kuti kuno kuzatukuka aja. Ose mitu yawo yalowa mumphika okuba makobiri, mitu yawo yalowa mumphika ya nyama akudya pakali panopa alibe nawe iwewe Ntchito. Ndipo munthu wandale si wabwino kumukhulupirira. Kumukhulupirira wandale ndiye kuti iweyo uzadyesa ana ako michenga. Ino ni nthawi yokuti mutakate, muamenyere kampeni, koma mukuziwa kunena kuti mukungofuna kuadyera, chifukwa anthu andale amakuwuzani kuti ali nanu limozi, tikulira nanu limozi, koma iyeyo akamachoka pamene pakhala kuti wakwera VX, wakwera Prado, wakwera Fortuna, iwe ukuyendabe wapansi. Akanakhala kuti andale amaganizira anthu awo, bweze bana ma regional governor, ma constituency governor, nonse mukulandira ma 1 million. Aina mutalemera pano, ma business yanu mukupanga, koma amangofuna muzikhalabe anthu opempha, kuchita create umphawi wadaladala.
andaletu asiyana ndi anthu ena amene amapereka zinthu zawo kuwapasa anthu osauka ndi mtima wonse. Ndimati mwapaderadera ndi athokoze abushiri ndi mayi akunyumba kwawo pomuthandiza mwana wakusalima uja. Akanakhala andale ena bwezi pano atapangisa nsonkhano, mwana uja atakamuyika pa nsonkhano ndikuona zonse zimene amugulira zija, komatu inu mwamutenga mwana uja kukamupitisa ku nyumba kwanu. Andale ena sakwanisa kumutenga munthu kumupitisa ku nyumba kwawo chifukwa chosamba mankhwala, chifukwa chakukhwima, chifukwa chokuti munthu akaonerera chuma chawo chimene ali nacho. Koma inu abushiri mwatenga anthu osauka amene analibe sapato, analibe zovala, anthu amene amatulusa fungo, ndikulola nawo ku nyumba kwanu, ndikudya nawo limodzi pa tebulo. Ine munthu akamanena kuti iwe ndi wa sataniki ndimadana naye kwambiri. Kodi iyeyo amene amanena kuti bushiri ndi wa sataniki, chabwino iyeyo popeza si wa sataniki osathandiza anthu bwanji? Osathandiza anthu bwa inuyo tathandizani mumpose bushiriyo. Koma tikuthokozani inu abushiri, simunapange phokoso monga amene amapangira anthu ena ayi. Ndipo anthu ena akanakhala anthu ena bwezi pano atayika konvoyi yochoka kuno ku Lilongwe kukafika kusalima kuti anthu akumeneko akaziwe kuti anthu athandizidwa. Koma iya tikuthokozeni abushiri. Komanso itipemphe amene mukulankhula kunena kuti aye mwana uja amaba amuchita bwino, amene ujatu ni mwana wang'ono. Ndipo achita bwino kuamanga amene amammenyawo chifukwa anthu aja anatengera lamulo m'manja mwawo. Sanayenere kummenya mwana wang'ono ngati amene uja, akanamtenga mwana uja kupita naye kwa makolo ache, mwana uja kupita naye ku polisi. Inde kuba si kwabwino, tiyenera tiziwalangiza ana, koma zikuyenera zipereke phunziro kwa inu andale kunena kuti mchitidwe wokuba chimanga wachuluka. Iyi ndi sign, a danger warning sign yokuwuzani kuti zinthu ku Malawi sizili bwino. Bon Kalindo, the DC.